Tikulandireni nonse kumene mungakhale nthawi ino ya madzulo, kwa amene kwanuko kuli madzulo, chifukwa tikudziwa si dziko lonse kumene kuli madzulo, kwina mwina mmasana, kwina ndi mmamawa, ya nthawi zimasiyanasiyana. Komano ngati mukuonera Hot Current lero la Mulungu pa 15 December 2024, mumve kulandiridwa kwanu kuti takulandirani ku programu yathu yapadera imene tikhale tikuunika nkhani zokhuza report imene Commission of Inquiry yatulutsa itakhazikisidwa kuti iyankhepo zina ndi zina. Mbali zakuno muli ndi ine, ndevu zamwayi, Wonder Nkhwenda V Msisya. Manso ndilandire achimwene anga Avayana Chunga. Takulandirani, Vayana. Zikomo kwambiri. Amene timakunyadirani kuti amapha ng'ombe. Mbali yawo tili ndi Amsuku, Amsukuluzi, a Jona Pankuku. Amsuku, takulandirani. Musayankhe. Manono maina umene akungavomera basi. Thank you. Msuku, that's the way. Momwe tikupanga programu iyi ndikuti tidakakhalabe ndi chidwi za namondwe, mukuti chani dzina lake kuti? Chodi? Chido. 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 Yes. Namondwe kuti mayinawa achido akuti akudusa ku Mozambique, afika. Tinaona zithunzi zina za Pemba, akuonekabe kuti mphamvu yake dali yambiri, mphepo komanso mvula. Maripoti ena akuti nkutheka kuti mwina chaku Mulanje mu ujeni kuphalombe kuikhozanso kukhala kuti padakali pano pamwina yafika. Sono langizo ndi lomwe lija kuti tiyeni tikhale tcheru. Amene tili muzigwa, tiyeni tisunthire mu mtunda. Tisakhale busy kupulumusa katundu, tiyeni tipulumuse moyo. Zonse zisale, amatero ogulisa waiti ati moyo usale, tengani zinthuzo. Sono namondo ameneyi, ayi ndithu, tithokoza za nyengo atangozindikira kuti kukubadwa namondwe, akhala akupereka ma updates ndithu kuzera mu njira zosiyanasiyana. Mafoni mwa anthu akulandira ma text messages, nkhani tikuyika ma TV, ma radio, komanso kulemba ma news mwathu, online pages. Chonde tatiyeni tizikhala ndi chidwi kufuna kumva kuti kodi zimezi zikukhala bwanji kuti tipulumuse miyoyo. Ndimati tiyambire pamenepa. Lero program yathu ikhala yapaderadera, koma tisanatero, bwanji timve uthenga wochokera kwa Selly's Enterprise amene akutiuza za Christmas komanso New Year promotion imene ili m'mashopu mwawo. Timve uthenga wochokera kwa Selly's Enterprise. Get original gadgets from Selly's Enterprise with 10% off this festive season. Samsung A16 4 GB RAM, 128 GB storage. Pay 445,500 kwacha. Save 49,500 kwacha. Samsung A35 5 GB RAM, 128 GB storage. Pay 697,500 kwacha. Save 77,500 kwacha. Redmi 4C 4 GB RAM, 128 GB storage. Pay 345,500 kwacha. Save 38,500 kwacha. Redmi Note 12 Ace 8 GB RAM, 256 GB storage. Pay 445,500 kwacha. Save 49,500 kwacha. Find us in Lilongwe Area 3 in South Park Building and Selly's Enterprise Building near Steers in Zomba. Hurry. Promotion runs until 31st December 2024. T and C's apply. Selly's Enterprise. Suppliers of stationery and electronics in Malawi. Uthenga wochokera kwa ma sponsors athu a Selly's Enterprise amene ali ndi promotion mpaka na pa 31 December. Mupite mashopu awo kuzomba komanso kulilongwe. Azibambo inu, nkhani imene tikambirane mpulogalamu yathu ya lero ndi imodzi basi. Titakhala pansi tinaona kuti tisanamepo apa kuti tikhoza kukamba nkhani ziwiri olo zitatu, pamenenso tifuna tiunike za Commission of Inquiry report imene yayankha mafunso ena, ngakhale anthu ena abe zina sadakhutisidwe, koma tifuna tiunike nkhani imeneyi. Ndiye tinaona kuti ife titenge nthawi yokwanira tiunike zinthu zina mwina muyikapo nthawi. Ndiye leroli tikhala ndi nkhani imodzi yokha imene tifuna tikambe za report imene a president anakhazikisa Commission of Inquiry, ndiye samunali mu November amene mujamu, kuti apereke ripoti limene lipofika mapeto pa 30 November, koma zimene sizidatheke chifukwa chokuti adapemphako 14 days. Ndi ripoti limene latuluka dzulo. Adayamba kuwerenga chama 5 mpaka na ma 9, 4 hours akuwerenga zimene apeza malingana ndi zimene amafufuza. Nde ifeyo tidaziyika ndithu madongosolo angapo kuti tikambirane, Amalawi tiuzane zoona, chifukwa malingana ndi ntchito zimene anthu timagwira, zilipo ntchito zina anthu sangathe kuyankhula zoona. Adachikonza kuti iwo akazayankhula zoona mwina azachosa ntchito, akazata ndi sanena zoona. Ayi, amakhala ndi ka decorum kawo kawo. Ife pano sitilabada chilungamo. Muchike kuseri kwa mwala, timanyamula mwalawo nkupeza chilungamo nkuchinena mmene chilili, chifukwa timakhulupirira ndithu kuti pokhapokha pamene tikuwuzana zoona mpamene tikhoza kukonza dziko linoli moona mtima, osati momanamizira, kunyengerera, mabodza. Ife zimenezo sitipanga nawo. Chifukwa chake timabwera pano unati program ino sitinyengerera komanso sitimapepesa. Na nkhani tiyambe ndinu Maphang'ombe. Anthu akhala kudikira mwachidwi kuti kodi kubwera zotani. Ndi dzulo tonse tazimvera tokha mmene awerenga ripoti imene ijayi, kutamveka kuti a President ananena kuti musanandipase ine, auzeni kaya Malawi kuti no kenaka ibwere kwa ine, trusting issues, potengera background ya nkhaniyi kuti anthu ena akhala kumaona chanjani. Ndimati koyambirira ndingofuna ndimve reaction yanu. Tilowano ma details, but mutayimva report ija, what was your reaction? Munayivomera? Munayilandira bwanji nkhani imeja? Munati chani inuyo ngati Achunga atamaliza kupereka report? Choyamba, nditayamba kumvera koma kumvesera kapenanso kumaonera, naona kuti inali ripoti yayitali, chifukwa umafika size yonena kuti kutopa, ndikuzakhala ngati mwina usinza kuzati i paja ndili pa ntchito ndikumvera mpaka na ndithu 3 hours yonse kumathamangira ku 4 hours. So I felt like it was very detailed. Inali kuti inakamba zinthu zambiri very comprehensively, ma area osiyanasiyana. It's not surprising, fananena kuti anacheza ndi anthu about 120 amene anayankhula nawo kwapanga interview. Ndiye my impression yoyamba inayonena kuti report ndiye iyi yabwera, koma zinthu zina zimene mwina ndimazifunsa zikuoneka ngati kuti mayankho yake ayamba kusongola kuti, oh, kodi nkhani ija inayenda motero, right? Oh, kodi zakuti zinayenda motero? So report imene inathandiza. Komanso ndinena kuti chigawo china panali mafunso ena amene sopano amabwera chifukwa cha information imene imatuluka. So report ija inayankha mafunso ena, komanso yapereka mayankho, yapereka mayankho ndi kuperekanso mafunso ena. Komalizira ndimazifunsa kuti kodi mmene yabwereramo report iyi, kodi anthu ayivomera kapena ayi? So for me, I'll tell you kunena kuti pali zinthu zambiri zimene ngati dziko tingathe kuphunzira. Pali zinthu zambiri zimene ngati dziko we should be ashamed that have come out because of the report. Muli zinthu zambiriso zimene I think Amalawi mwina adakali ndi mafunso. So ineyo ndimayiona ndithu kuti ntchito yagwirika, koma mayankho ena aperekedwa, mafunso ena akuoneka kuti akubwera chifukwa cha mayankhonso ena mwina amene aperekedwa. That was my initial general conclusion. And pomaliza nimanena kuti kodi munthu amene anachikhazikisa kunena kuti iyayi, Achilima ndi anthu onse amene ali mndege imeneyi mu Dornier ija anachita kuphedwa, kodi ripoti iyi lingampange kuti mpange convince? Can it make someone turn around? I don't know. Koma kwambiri ntayimva ripoti ija, sinasiyane kwambiri zimenenso ena ma technical experts amene takhala tikucheza nawo akhala akutiuza kuti komatu ife tikuona ngati zakuti zakuti zawo sizinali bwino, koma poti we didn't think it was official and professional, tizibwera pano tizazikamba zinazo. Nditenkhule motero. Reaction ya Maphang'ombe imeneyoyo. Asiyaso funso kumene koko kuti kodi kwa munthu amene amakhulupirira kuti chidali chiwembu, chilipo chinthu chimene chingampangise kusintha maganizo amenewo? Inu amsukuluzi, amsuku, mwayilandira bwanji nkhani imeneyi? Ife pano a Hot Current ndife anthu amodzi amene tinali ma advocates yes, kuti kukhale commission bwana of pabwere inquiry. Commission of inquiry. Issue iyi kuti ena ake chaphwere mitimamo, pabwere ndithu, osakhala za ku Germany. Tinkanena kuti tili mafunso ena tiyankhane tokhatokha kuno Amalawi. So a President, after so much pressure from anthu, kunapeza kunena kuti atando tiyeni titani, tikhazikitse. So Tinkafunsana mafunso amene ena mwa iwo adabwera ngati ma terms of reference ku committee imene iyi kuti tifuna tiyang'ane izizi. So ukandifunsa ine kuti ndayilandira bwanji, sindisiyana kwambiri ndi mmene wayana wafotokozera. Panali zina zake timanena kuti, ah, ah, kuti muti izi zakhala bwanji? So kwapeza kuti through ma interviews ndi anthu ena, certain things now, certain details are now coming out, kuti oh, kuti mukuti apa zidakhala motereti. Okay, so zina zake zimene ifeyo ngati program tinkazipanga question, we have been vindicated kunena kuti mwina munali tizibwana, mwina mafunika ndithu tizikwapu tabwinobwino. So mwanena kuti tilowa mkatimu. Yes, tilowa details by details. Mafunso Yes. Ndimalizenso ndimene alankhulira Ochunga kunena kuti when all is said and done, kodi kukhala closure mwa anthu motani? Tili ndi ma stakeholders osiyanasiyana amene alandira nkhani iyi. Tili ndi akubanja, tili ndi akuchipani, tili ndi akuboma, tili ndi Amalawi in general amene aja usaje timaoneka kuti ndi Amalawi tawaluza. Kodi taphunzirapo chani pa izizi? Ma mistakes for amene taona ndi atiwo. By the end of this program, sichoka program ino tisanauzani kunena kuti apa we could have done better, apa panachitika chipani, kodi panali ndani apa, uyu ndani, uyu mwana wa ndani ankalekerera izi, tikamba mu program ino. So ndiyambe choncho. Ochunga, tisanapitebe ukoko, pardon me, do you think me munanenera muja kuti kwa munthu amene amayembekezera zosiyana ndi zimene ripoti limene lili lanena, do you think kuti pali kuthekera poti nkune kuvomereza kuti akuluakulu, mwina nkutheka zimene timaganiza ifeyo si zimene mwina zidachitika, mwina zoona zenizeni ndi izizi, kapena anthu ena ake will never be convinced no matter who you bring, no matter what you find, iwo azagwirabe pa zimene akuganiza kuti mwina ndi zimene zidachitika? Ine mkuona kwanga ndikuona kuti anthu ali pa magawo almost awiri amene ankanena kuti apapa pali chiwembu. Koma anthu aja ali zigawo ziwiri. Chigawo choyamba chayamba tsopano kumazifunsa kuti what if panalibe chiwembu chimene chinachitika? Why? Pali information ina imene yatuluka yokuti tamumpangisa munthu kumanena kuti komatu kunena zoona, kumbaliso ya ndegeyi, kumbaliso mwina ya iwo amene amayendesa, mwinanso kumbali ya Malawi Defense Force ndi kasungidwe kawo kakatundu komanso ndege zawo, mwinanso kuli gawo imodzi imenenso inatengapo imene contributed inotu ngozi imeneyi. Then pali gawo limodzi la weather. Fatamva ndithu ma testimony osiyanasiyana kuti even family ya malemu Kasambala anakwera ndegeja kupita ku Kupita Nkhata Bay, ndi ku yes. Mzuzu, en route kupita ku Nkhata Bay, anavomerezanso nawonso kuti yeah, the weather was so bad to the extent that they were prepared kuti asakwerenso the same flight ino kubwerera back to Blantyre ndi kulilongwe. So mukati muone, muona kuti pali nkhani ya weather imene yatuluka very strongly, ngakhale iwowo amndegewo anachita communicate ndithu kuna, koma kunoko major turbulence, mabampu, weather is nyengo sili bwino. Ndiye kuli chigawo china chonena kuti kumaona kuti kumakhala ngati kuti a president tukhala ngati ulendo osamaodziwa, kukhala ngati kunena kuti pamene anafika mdziko muno a vice president iwo osamadziwa. So anthu ena athu amaona ngati kuti so the president did not know about this, maybe mwina sanali involved. Koma ndinene, koma on the other side alipo anthu ena amene nothing of that will convince them. Ena aonena kuti iyayi, zonsezo olo mutanena china chilichonse kuti kaya president samadziwa kuti aChilima anatabwera mdziko muno kuti atenga ndege, anazindikira ngozi itasowa ndege ija, isizingatipangise ife kuti tisinthe maganizo athu. So Amalawi ali ogawanikana, maka awa amene adachikhazikisa kunena kuti iyi inali ngozi yochita kukonza. They're still divided because ena anthu anawo amene they see kunoti komadi pena pake ndimaona kuti mwinadi zinthuzi, I think inali ngozi ngozi, koma anthu ena they are not still convinced. Ndiyankhe motero. Chabwino. Apa Nkuku, msukuluzi, ngozingozi kapena man made? No, I think mungandifunsa loterolo. Iya, timangonena kuphera mphongo pazere paja. Remember, tikulowa magawo apa pano kuti tiziona. Inenso ndingowalitsa kunena kuti anthu ena ake abwana patavuta patatani. How accurate certain information can be. Ngati anagwira kunena kuti anthu amene aja anachita kuphedwa, apana ndiwo munakhala kuti ku commission of inquiry kuja mwayikami kanjo okhaokha, omapemphera kangati pa tsiku. Kusala kudya. Anthu a Mulungu awo ndi olondola. Olangero tsikani tapanga ndi commission of inquiry, these people will not change. To them, these people were killed. Some people had to sit down ndikupa amaganiza choncho. So ine mwina Koma kodi kuganiza sikumayenera kuti kuzikhalanso kuti kuli backed ndi some facts kapena? Nthawi zina zimakhala kuti mwina ndale zangolowabe kwambiri. Ndiye ndikufanira kuti ineyo sindikufuna nene kuti ndiwaletse kunena kuti asaganize imene aganiziramo. Let them hold their view. Ndi alipo ena amene amadzangana kunena kuti, "Wait a minute, what if what I'm saying zitokhala sizoona?" Ndikupatse chitsanzo. If I'm home now, my wife is calling me, so sindikuyankhayi. Kodi you're married? Very married. Okay. Ndiye sindikuyankha. Now my wife akangopaka conclude kunena kuti, "Aa, mwina apitatu kwa mayi 2." Alipo? Ndikungokuganiza atu. Ndikufunsa tu. Tauzani awa. Ndikufunsa. Kodi mukufuna muzindopyeza? Pitirizani. Ah, okay. I agree with you. Observer. I'll continue because you've said it. Now, azikhala magezo lero, komano conclusion ndikuyipangani. What if sali kumene ndikuganizawo? Because abana tiziganiza mbali zonse. If we are not there. Eti? So, before we jump into conclusions, mene munena tiyang'ane zinthu. Chabwino. Zinthu. Quick one. Yes, A quick yes, one. yes. Wachibale wina anapanga post pena pake unena kuti, "I wish the dead could speak." Chifukwa Pali mutha zinthu zina. pali zinthu zina Amene zimene akalankhule wekha. akudziwa Yes. ndi amene ali mndegewo ndi Mulungu. Us. Basi. So but ifeyo ponena kuti tikufuna closure, tiyesesabe. Now, Kuphatikiza what we have. Ndikunena kanuso akakunena kuti aliponso anthu ena amene akumatha kuona kunena kuti komatu apapazo kuti ithopezekadi kuti ndi human factors ndi weather, nzoona, koma chifukwa cha mmene anapangira handle iwo amene ali adindo, nditero, yeah? Zinapangisa anthu ena kukhala ndi mafunso, ati mafunso amene aja ndi amene akukolezera moto to the conspiracy theories. Ndimafuna nditero. Chabwino, tiyambe kulowa mkatimo. Tinenenso apa kuti imene ananenera commission of inquiry kuti even nyumba zofalitsa nkhani ma anayankhula nawonso. Even ku Times kuno adayankhula nawo. And ine ndini disclaimer pano, inenso ndi mmodzi mwa anthu amene adandiyitana kumeneko kuti akandifunse mafunso. Ndinapita, adandifunsa mafunso. Yes, so I just wanted kuti anthu adziwe kuti adandiyitana kumeneko, ndakayankha nawo mafunso. Koma tili pa nkhani imeneyoyo, padali anthu kudandaula even composition ya commission imeneyi. Iyayi, mulibe wakuti, munakha wakuti. Number one, tikamakambanso nkhani imene mwamsangamsanga, ifati ndi nkhani zambiri zoti tikambe, padali anthu ena awiri amene adatula pasi maudindo awo, a Sylvester Namiwa komanso abusa Nyirenda. Anthu a Nyirenda sitinadziwe kwambiri, tazazindikira mochedwamo kuti kuti a Nyirenda sadapitire nawo. Komanso aujeni wa commission amadandaula kuti anthu amene amawayitana anthu, they were not forthcoming ndi information imene inakathandiza kutanthauza ngati kuti Amalawi ambiri timakonda gossip, mangonena maboza. Research. Nthawi imene takuyitanani kuti bwerani muyankhule, anthu amati, "Ine sindikonda magulu e chanchani." The same way mukaona even ku judiciary. Oh, Judicial Service Commission. Yes, kumadandaulidwa iyo khala ngati kuli zakatangale. Anthu anauza, "Bwerani muzatiuze." Kuoneka kuti anthu ambiri timafuna basi zingolemba ma social media mu, koma kuti tibwere tizanene pamalo oyenerera, ambiri fe we chicken out. Ndimati tikambe nkhani zitatu zimene zimophatikiza composition, ma resignation aja, komanso people not forthcoming with evidence. Tiyambe ndino Maphang'ombe, how would you sum it up zimene zimamsanga? Ndiyambe ndi yomalizirayi, kunena kuti Amalawi, if we want to fix this country, we should rise above gossip. Ngati tifunadi kuti tikonze dziko lathu, tizifika nyengo yomanena kuti izi sizocheza, izi nzofuna kuti tikonze dziko. Ngati tizingolemba zinthu pa masamba mchezo, anthu nkupanga ma like, nkupanga basi, nkuthera pomwepo, I don't know how serious we are about this country, because mwayi ukaperekedwa kunena kuti tazanenani chilungamo, ine would have thought kuti wina aliyense amene ali ndi mafunso kapena ali ndi umboni wina wake ogwirika, pitani, go ndikukapanga testify, overwhelm amene akupanga ma inquiry ndi information imene itithandize ngati dziko kuchita pinpoint pamene zinalakwika, ndipo ngati panali anthu amene ali behind the accident adziwike. Koma tikapanda kuti tikuthawa, kati makhala mantha, kati makhala kuti basi timango ndi pure gossip, ine I believe is a lost opportunity kwa iwo amene amayankhula ngati kuti akudziwa zinthuzo. Kwa mwayi utaperekedwa, they didn't show up. Chimodzimodzi mene anenera cha ku judiciary. Please, let's get to that point onena kuti when Amalawi akanena kuti tiyeni tikonze chinthu, let's go in full force. So I'm really saddened. Ngakhale I'm saddened, ndikusangalalabe kuti anthu 120 anapanga testify. So ndikuona ngati kuti ndipaja amazanena ku akamapanga maukwati mchalichi, amazafunsa kuna alipo amene ali ndi cholesa choti anthu awiriwa asakhale pa banja loyera. Kenaka amazafika nthawi yonena kuti ayi, ngati palibe ndiye basitu, msazayankhulenso. Sungani Amafika mulungu. potero. Now ndimangoganiza the same principle kunena kuti why would I continue kumaperekera umboni on my social page pomwe patapezeka mwayi kuti ndikaperekera umboni, koma ineyo sindikufuna kutero? So in as much as it takuinena composition, koma ndikuona ngati kuti it was a missed opportunity for some people. Very quickly on the composition ya gululi, mukaona mmene muja munali mafumu, munali madokotala, munali anthu achipembezo, munali anthu ma technical experts osiyanasiyana, munali anthu maloya, munali anthu azamalamulo ndi anthu ogwira ntchito zosiyanasiyana. For me, I actually felt kunena kuti even pamene amawerenga report ija, you could see these are very confident Malawians, very experienced in so many. You can see, mutha kuwaona apo, ambiri onse tikuwadziwa, agwira ntchito malo osiyanasiyana. Iwo amene apanga resign, anapanga resign pa zifukwa zawo. Ngati Anamiwa, I think he came out in the open, ananena mu social media, nchifukwa tinadziwa. Koma Atone Nyirenda sananene mwina mu social media, nchifukwa yake mwina sitinadziwe. Anali ndi ufulu wochita resign, anali ndi ufulu wosatengapo gawo ngakhale anasankhidwa. So we cannot blame them. Ali ndi ufulu, ndipo I don't blame them, anali ndi ufulu wotero. Koma what I just wanted to say is kunena kuti nkhani ya composition, there can't be a composition of an inquiry imene wina aliyense 100% azanene kuti ah, koma imeneyi. Ena ananena kuti iya, itinene tikemo mwina anthu a family. Koma you know, it's like kuti ineyo ng'ono wanga waphedwa, ndi anene kuti ndikafufuze nawo. Vuto imene makhalapo ndi the emotional attachment. In fact, malamulo akuchipatala ndionena kuti dokotala ito akhala kuti kandi mkazi wako ni dokotala, kama mwamuna wako ni dokotala, amazichita recuse. Pali ndithu malamulo amenewo onena kuti iweyo umayima pambali chifukwa cha connection imene muli nayo. Amanena kuti ena agwire ntchito imeneyo. So ndimangofuna kunena kuti composition in general, ndimaona ngati kuti ndamalawi onena kuti awodziwika bwino, olemekezeka in so many ways. Palibe munthu opanda flaw m'Malawi muno. Koma at the end of the day, kuti Amalawi ayikhulupirira commission imeneyi because of the team, it's, I tell you, alipo anthu ena, they never believed the team right from the beginning. But as far as I'm concerned, I think they tried. Ma findings awo tichita discuss pompano. Chabwino, apa nkuku. Mwina I wouldn't agree more ndi zimene alankhula Ochunga, kunena kuti alipo ena alembapo kunena kuti wakuti wakutiyo is connected to wakuti, awo adakwatira kwakuti. Ine ndimaona ngati kuti mwina before we begin judging the individuals, tidziyang'ana ntchito imene awapatsa. Yeah? Akupatsani ntchito iyi, what are the terms of reference? Ndi izizi. Now ife tikamfuna kuwapanga judge, tiwaweruze pa On their zimene ability on their ability to do the job at hand. Because if we, ngati tikuona kunena kuti sanakwanitse izizi, is it because they are related to akuti akuti, kapena panali ma factors ena? Because that's a very big problem imene timakhala nayo. Imene tikakamba zinali zokhuzana ndi ndalabe mtali manja, mukumbukira? Yes. Tikada kuti sometimes mwina timathamangira kupanga judge kuti the fact kunena kuti ali related ndi ena ake, so you insert their knowledge kunena kuti ndiye kuti basi akhala biased towards anthu ena ake. So ineyo mene akunena wayana kunena kuti Munali and from different disciplines amene ena akenso ndiolemekezeka ndithu, timawadziwa. Ineyo I wouldn't judge them kunena kuti haya inaliyo point. Ah ah, awo amene anachokawo, anamiwa anabwera nkulankhula zawo. Anamiwa ankafuna ikhale on camera. Yes, akatero. So analo, "Ayi, ineyo ndachoka." Sindikhala nawo, yes. He had the right to. Attorney Nyirenda, we don't know. We don't know. So ndimaona ngati kuti it's okay, komano we will now be looking at kuti yapeza chani. Chabwino, tiyena kula kuti ziyenda nkhani zinzambiri. Actual report yatuluka, mafunso ena ndi amene tikunenawo kuti yayankha, mafunso ena sinayankhe. Pakubwambwera interesting two issues imene ikunena ya human factors ndi environment, okay, environmental if you like, kuti zikuonekabe kuti mwina ukadaulo wa anthu amene ankayendesa ndege imeneyi udakambidwamo mu ripoti imeneyi, komanso nyengo. Ndeti mati mwina tikhalepo pang'ono, tionepo pamene papa the human error imene kunenayo. Anthu ena aninapo kuti anthuwo anatisiya amene mwanenera muja, they cannot defend themselves. However, panali zinthu zina zimene anthu apeza mmene zimakhalira, even ngozi za ndege imene ndaonerapo ineyo, ma air crash investigation amayamba kuwunikira pamene popo. The first point imakhala kuti kodi anthu oyendesa ana amayiziwa bwanji ntchitoyi? Now zikuoneka kuti ma licenses awo sadali renewed at least for 7 years, ngakhale zimayenera kuti azipanga every 6 months, you renew your license every 6 months. Komanso akuti zija amati instrument flying, IFR, they were not trained in instrument flying. Zimene okay, timafuna tikambika zimene zozo, komanso medical. Yes, medical ujeni. Sinali current. Sinali current. Imayenera taziyazana pafupi pafupi malingana ndi concentration, I think, zimene zimafunikira ukada uloyendesa ndege. Umayenera kuti uzikhala kuti china chilichonse chikuyenda bwinobwino mthupi mwakomo, kupatula mapepala. Ndimati tiunike nkhani imene iyi, then tizaonekapo nkhani ya nyengo komanso zipangizo za ma airport mwathu, aviation infrastructure, mwamsangamsanga. Yeah, very. Ndiyambe ndinuyo. Ujeni, pepani ndithu, ndizikhala ndikuthamangisani. Yeah. We have 30 minutes, No. but we have Very so much. quickly. Very quickly. Yes. Cholinga chathu sichopanga sopanga blame the dead, No. koma ndiona ngati dziko titengerepo phunziro pa zimene zinachitika. Mulipoti muja pamene amafotokoza akuti anzathu azanyengo, meteorological office, amapereka folder imene imakamba za nyengo, yeah? Weather folder, koma amayipereka upon request, amapereka khala kuti a pilot andegewo apempha. Zikuoneka kuti sanapemphe, not just ulendo, but even a day before sanatani? Sanapemphe. Ndimaona ngati kuti pamene popo something was wrong. Komanso ma systems athu could have been there to help, kunena kuti even pilot iyo atakhala kunena kuti Anayiwala. Anayiwala, system ena kukhala kunena kuti iya, chifukwa anthu atu amadziwa zonena kuti weather Mzuzu sinali bwino. You mean simunakanena kuti ngakhale simunachita request, koma indeed you need this? Nkwasiya adzipita. Exactly. Fole sanapemphe. Mukwasiya fo choti sanapemphe. No. Ma systems ake ndiotani? Pamene ponso tiphunziranso china chimene chokhuzana ndi mapilot iwa, kunena kuti kodi mukunena kuti pali standard yoti imene kumapanga renew ma license iwo pafupi pafupi. They were not licensed, they were not renewed. Ma medical reports awo kapena kuti ma medical examinations awo aoneka kuti they were not current. Kodi amapanga, amaonikira zimenezi ndani? Ku MDF. Ku MDF amaonikira zimenezi ndani? Yes. And would you allow the whole vice president ndi ena onse amene anakwera nawo ndege imeneyi? They are VIPs, important Malawians ndithu. Kodi ayendesedwe ndi anthu onena kuti mwina ma license awo sanali moteromo? Yes, vuto la kundegeko mukangotengera kuti ayi, komati munthu anali ndi experience, mwalakwisa. Zimafunika kuti munthuyo, tinamva for example mayi aja anali kuchipatala ndi mwana, and from there did she go back for a training? No. No, went back. Nde pamene ponde kuti ma systems, once again, sindikufuna kuti tichite dwell kwambiri on the individuals, koma on the system. System. System yathu ku MDF uko tayiunikani, kuti even atakhala kuti ma situation ngati amene wawa, people should not blame you. Anthu azinena kuti ah, koma kwathu mbali yathu munayesesa, no human error, mwina nkhani ndi amashini kapena zinthu zina anthu ena anakonza, koma apapapa mwapereka loophole yoonesa kunena kuti in terms of systematic management panali failure. Ndinene kuti Malingana ndi anthu ena amene munanenanso kuyambira kwa program, timakhala tikucheza ndi anthu osiyanasiyana. Timayankhulana ndi mapilot ena amene amaulusa ma commercial flights, ndege zonyamula anthu. Amatiuza kuti malingana ndi mwambo woulusa ndege, every 6 months timayenera kuti tichite renew license yathu. Now, forgive me, but they are flying ordinary people. Awa ndi Amalawi amba, sitikunena kuti anthu ndosafunikira, but these are ordinary people. Anthu awawa okuti they were meant to fly a president, A vice president. a vice A president, president, yes. ndikumakhala 7 years asanapange renew license yawo. Ineyo Abankuku. Pamene popo iyamba kusonjola bwinobwino nkhani. Mafunso watufunsa nawa, alifunsawa ndi funso labwino, ndipo ku MDF kungatakuonera aziyamba kumalozana kuti kodi Kodi amayang'anira ndi ndani? Who supposed to check kuti these, chifukwa pano tili ndi magalimoto, mwachisanso, tili ndi bwana amene amayang'anira magalimoto. There is no way ife tingamakwere galimoto kuti COF inatha panopa, Ayi. pamene pali munthu wina ake amene ntchito yake Kuyang'anira kuyang'ana zimenezi. ma COF amene ajawa So atha. ku MDF ndiye kuti panali negligence on their part, kunena kuti mukuti akayendese a VP ndi anthu ena, komano ma medical report, I mean, medical status yawo sili current. Sinapange, yes. Komanso the licenses have not been renewed. What gave them the confidence? Just the experience of the people or what? So if you ask me, apapa apa MDF inaphonyapo, apapa inaphonyapo, and tikamapita kumapeto kwa programu iyi tiwaloza chala kunena kuti you could have done better on this part. Chabwino, chifukwa chokuti I don't know kuti iniyo malamulo anu ndi otani ku MDF ku, whether you allow Kuti mmalola mmalola munthu papepo ponso ndipofunika Kuti mwina ndithu makhali tifufuza sili standard kudziwa. procedure yakuulusa ndege ndimene tanena papa. Osati yakuulutsa ndege, olo galimoto yoti license yo ulibe. Yeah, ndongonena kuti imene timakamba za 6 months apapa, zimene tikupanga find out ifeyo, we took an interest to find out. So the standard procedure is that every 6 months you need to renew your license. To imagine that some people were flying ku MDF with an expired license, how? Mwana wayani adalola kuti anthu awawa in their mene alilimo akayendetse ndege, the VP One, and other people? Chizolowezi chimatipweteka m'Malawi muno. Pali chizolowezi, komanso pali anthu ena ma departments ena ngati ukuku ku MDF. Nthawi zina anthu timayang'ana kumbali chifukwa cha momwe aja timakambana aja ata national security, izi nzazida, izi nza asilikali, musamakambepo. Kuulusa ndege ndi kuulusa ndege, kandwe msilikali, kandwe civilian, ndipo anthu amene mukunyamulawo ndi anthu amapuma, amatha kufa. I think ma standards a aviation samatengere compliance based on military or non-military orientation, ayi, nditero. Pamene pomwanena bwino. Musasunthe. Ndimafuna ndivomerezane ndi apa pa kuti pomapereka folder yomapereka focus ya weather mene ilili, ndiye kumadziwa kunena kuti o akuti ife mene palili panopa tikudziwa pa airport pano kuti nyengo umene akupitako Sili bwino. sili bwinobwino. Now pali procedure imene akuyendetsayo Amene adziwe. afunse kunena kuti kodi weather report Ma route wande tichite bwanji? Tichite bwanji? Akuti chimaperekedwa upon request. Na inuyo mmene mulipa mukudziwa zonena kuti nyengo sili tani? Sili bwino. Tayiona sili bwino. Na popeza anthu asanafunse, in your right thinking muganiza kuti basi atha kungopita? Procedure. What kind of thinking is that? The procedure is you must request. If you don't request, it Go, will not be given. go and face the fog. Go and face the fog. But the question is, Ah. isn't that tells you kuti anthu ena ake wayamba kuiwala tima basic ujeni because probably you have not gone back for a refresher? Mbali zonse, yes. Because ka refresher course kaja kama kakuthandizaso kuti remember checklist Get yako. that again. Ine imene maziwira ndege sananyamuke kuyenda ukapanga amapanga check, chakuti chakuti tapanga check, chakuti chakuti tapanga check. Some boxes. Do we have, yes, do we have a weather report? No, we don't have, we can't. And you don't have a weather report, you're proceeding. Interestingly, wanda anthu actually anasintha the normal route. Yeah? Yes. Anasintha the normal route. And even after kusintha, they still did not have a weather report. Now, ku management amakhala ndi mawu amene amanena kuti risk management. Kunena kuti muli ndi mfundo zanji zimene muli nazo pa kampani kapa organization kandi pachani kapena kagwidwe ka ntchito, kuti atakhala kuti chitakhala kuti china chake chachitika. zisabwerese mavuto ochuluka. In other words, pilot atakhala kuna kuti waiwala weather report, muli ndi risk management strategy yotani yonena kuti imeneyo isakhale impact yokuti takuyika anthu ena, kampani, katundu wa kampani mavuto? Ndikuonanso risk management failure pa nkhani imeneyo. Apa ndikuti takambapo za ma pilotiwo, komanso takambapo za nyengo, sitoche taphatikiza. Tipite ku nkhani ina mosunga nthawi. Bwanji mwina timvekayo uthenga ochokera kwa ma sponsors athu a Selly's Enterprise. Get original gadgets from Selly's Enterprise with 10% off this festive season. Samsung A16 4GB RAM, 128GB storage. Pay 445,500 kwacha. Save 49,500 kwacha. Samsung A35 5GB RAM, 128GB storage. Pay 697,500 kwacha. Save 77,500 kwacha. Redmi 4C 4GB RAM, 128GB storage. Pay 345,500 kwacha. Save 38,500 kwacha. Redmi Note 12 Ace 8GB RAM, 256GB storage. Pay 445,500 kwacha. Save 49,500 kwacha. Find us in Lilongwe Area 3 in South Park Building and Selly's Enterprise Building near Steers in Zomba. Hurry. Promotion runs until 31st December 2024. T and C's apply. Selly's Enterprise, suppliers of stationery and electronics in Malawi. Ngati mutsegula kumenika ndi mawanuyo, mukuonera Times Television, kunyadira timati TTV. Takwanisa zaka 11 tikutumikirani Amalawi, ndipo program imene mukuonera padakali pano ndi ya Hot Current, program imene timabwera pano kulankhula pa nkhani zikuluzikulu zimene zikuchitika mdziko muno. Lero tikukambirana za report imene yatuluka ndi a Commission of Inquiry. Anthu a Mulungu, tikukambirana nano pa tayang'anako kwa mapilot imene tanenera muja, you can't blame the dead, komano panali zinthu zina zimene tikanatha kuchita bwino. Tibwera kuma recommendations kuti kamakwangula nanu inu aku MDF mo, zikuoneka kuti kumeneko zikuvutani in terms of how you're managing ndege zanu komanso mapilots anu. Tikukambano nkhani ina ya zipangizo ma airport mwathu, ma infrastructure zathu. Zikuoneka kuti airport imene tiliko nkhasako ndi Lilongwe, ndiyomwe ili ndi Kamuzu. Kamuzu International Airport ija ndiyomwe ikukhala ngati iliko nti zinthu tina, tanthauza kuti Chileka njoperewera, Mzuzuyo ndi Ayi. Eh? Kuzuzu. Amaita kuthamangisa anthu sasaduse pa runway. That's how bad it is. We cannot even build a fence. We cannot. Mmene timabera, mmene tikubera ndalama mdziko muno, we are shameless people. We are stealing misonkho ya Malawi. We can't even, apolisi umathamangisa agalu anthu mmene mujamu pafuna kutera ndege, pafuna kutera ndege. At least anthu atabayiba azithomaonabe kuti titosakabe ndalama zina kupanga kumpatsa. At least. Munthu sungabe zonse. Iyayi. Eh? Nde amene mukuonera programu ino ndi mbava. Panopa tizizifunsa kuti tikudikira kuti chizachitike ndi chani kuti tisinthe umbava wathu. Do we have some responsible stealing? No. No, there's no I responsibility. thought there is some. Well, at least at least kunena kuti Constructive. akuluakulu taba taba kuti iya iyi Uyu nkhuku ya pamali yokha Not even that. musada kuti nkhuku ya pamali yokha chonde musada. Nyazi olo imodzi. Nyazi. Tikambatu anthu abandalama sakuchipepezo. Ah, inde. Akawana. Mitembo mitembo ili apo wina Akawana. kumaba kumaba 5 billion and ndi apolisi aba. Yes. Tikubwera ku polisiko. Now zinthu zathu, ukangouluka muliro kamulilongwe muja kutuluka pena pake pamepo sumaziwa kuti pakuuluka chani, pakutani. Ngati dziko ifeyo, eh, we are okay. We are okay kumakhala kuti mwamba mwathumu sitikuchita kumanage bwinobwino yaya. Then ngozi yatigwera ngati chonchi, tikhalano ngati noti ni nzeru kwambiri basi. Kenaka kambola kaja kamapezeka kuti katha basi, we are back to normal. We don't want to change things. Achunga, how can we have ma airports alibe zipangizo zokwanira and we still call them ma airports and we still want ndege zizitera malo ngati amenewo? Akuti radar system ili pa Kamuzu International Airport yokha, moti mukamakhala kuti mukupita ku Mzuzu kapena mukuuluka kupita ku Blantyre, nkofunikira kuti kuzikhala mbusa kapena wansembe kuti zikhoza kuti azipempherera. Interceding. Ndikuwuzanitu, I mean, Kufika pa size yonena kuti akuti ndege imakafika ku Ekwendeni, ndi akakhala kuti izikuwavuta ndi amayenda M1 uja nkumamuona M1 Kuti kuti izatengera amene ku airport. Atithandize kuti airport, I think, ili chapa uku ndi kuchivavi, I think Chiwanja, I think airport ili apa. Akuti Are you sure? Ati pali beacon. Pali beacon. Imangoonesa kuti you are now in Mzuzu. You Are don't you know sure? where. Are you sure? Kodi amene adanena Ayi. kuti ifeyo tikhale dziko Ayi, ndani? Ayi. In Washi fact, State. in fact, that is more, Kwashi State. Ah, bwana. It's more of an airstrip than an airport. Because you can't call it an airport. Ilibe zipangizo zosiyana-siyana, even ndege yonso pa instrumental ujeni navigation iso inali visual. Mabattery So muchifunga, muchifunga munthu maso athuwa, inu ndine tinayenda, Abwana. tinakumana ndi chifunga. Abwana. Kumachita ndikukhulupirira kuti mmapemphera. Timathandiza, tinali anthu atatu tikaeresa galimoto. Ine ndindowangana lomaona yellow line kachinzira manga na achimene apo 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 chipoti apo. The fog was so much. Couldn't see masana. Koma ndikumaganiza kuti mundege muja ndi anthu akuti ati sangagwisa ntchito zipangizo fa ndege zathuzi, they're so outdated. Number Timagwisabe one, ntchito ma pilots athuwo, they are not instrument rated, they are not They're not instrument IFR. rated. Ah, no. Chindegecho chilibenso zipangizo zimene zozo. Airport iso Ilibenso zipangizo zimene and then we are flying. Yeah, exactly. And we are risking the lives. Go ahead, Now, fly. now this is the painful thing. Anthu amene timayika m'maudindo akwera akweranso ndege kupita kunja, amaona ma airport, mmene ndege amaona zinthu mmene zimakhalira. the ndege. Kodi sizimakupwetekani? Sizimakupwetekani? Ah, atilakwisa. Nolankhulisa pambali. Zimene tinkanena tsiku lina kunena kuti even chimene chili chikamuzu Stadium chi, eh? An accident waiting to happen. Okay, komano popeza anthu akumapitabe kumpira, Nkumaonera. Azimatera, mpira. amabwera ndi moyo. Kupita kumpira, Nkubwerako. kubwera tsiku lina, Siku when it limodzi. happens, God forbid it happens, kumazakhala no anzeru that Abwera. particular time pali zinthu zina zakunena kuti- Chi MV Ilala chicha. Yes. Chi MV Ilala chicha, guys, we should not be, why are we putting it on water? Titayankhula last Ah, time, kumene zimene kumene anachipanga defend. Ye inu mmayankhula chanchani? Mukubweresa anthu fear, fear that Oh, fear and All the- what you don't know is what must scare you. Yeah. The fact that you know, anthu aziuzidwa kuti chichi si chinthu choti chichi. Exactly. Chichi, that thing has expired. So wonder if you look at how we're getting into this report, uwona nokunena kuti zomwe kuja kunena kuti people might accept possibly kuti inalidi mwinadi Ngozi, ngozi, ngozi. ngozi yeni inachitika, but how silly were some of the systems along the way? Some of these were very silly. Some elements needed somebody to act. Funso ndilokuti kodi zimene zangakonze ndi ndani? Are we that poor kuti sitingagule ife ti ma radar systems nkuika mma airport if we want to be called a country yoti tili ndi ndege, malo otera ndege, and we know pamalo potera ndege pamayenera pakhale zida zoti pamalopo pasitera ndege? Nde zimene zozo tikulephera kugula zida zimene zozo. Amene angathandize? Ngati tukanika kugula, kuti timazithemba, timatha kupempha. Titaonesa ripoti iyi kuti taona zachitikazi, choti tithandize ndi radar system ku Blantyre ndi kuli Mzuzu, I'm sure ena atha kutithandiza. Koma the point of the matter is Bwana, birthday yanu, simungamakasonkhese anthu ndalama kuti apangire birthday yanu. No, You understand what I mean? yes. Zinthu No, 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 no. zigula tokha, bwana. Especially airport ayionesa. Inu malowo amachita kuoneka ngati kuti Kabwinja. barani ya And if you fodya. look at this thing, Ati departure, ati then ndikuuze why. Presidents have come and gone. Yes, amatera. Amachisiya. Chili chonchi. Yes, chili chonchi. Iye ndikuona. Yena nthawi yakamuzu iyi. Ndikambati kuti Amatera. maboma abwera, lina kubwera, Lina kupita. lina kubwera, lina kupita. We still have Chonchi. that and we're still calling it an airport. An airport, and ndege zimatera pamene pachapa. And even after ngozi kuchitika, mwinaso nothing is going to happen. That's how we are. Ndinkanena tsula yona kuti even if COVID-19 came today, it will still wipe us. Itipwetekati because inationesera apa ndi paujeni, ndi paujeni pena paja ndi pakiya apa. Chileka, sir. This one is Chileka. Yeah, Chileka, Chileka. Chileka. Inu Chileka. Pacha akonzako kwina Eh, ndi kwina ndi kwina. International ku international terminal. Ayika mwamba muja, koma even ukafika Calling that a terminal, bwana? Ati mpaka international. Aya, bwana. International terminal. Tizikhala ndi nyazi. Akuti international terminal. No. Mukwere mukwere mwamba. Bwana, for the sake of Kupita peace, don't kuona. call that a terminal here. Oh, chapu. Yes, for the sake We'll of not, No. we'll not call it a terminal. Ah, We have let's we not have built magnify. something Yes. that looks like a terminal, Terminal. koma we can do better. Let's not magnify it. We can do better. No. Yeah, you see maiko anzathu osauka anzathu. Hey, look at Ethiopia. Those guys anaona kuti kundege kundi ku business tikoza kutukula. You go there, you see these guys are serious. And you have tourism. Yes. Mujani, mujani, mujani. Mu ATM ATM strategy. Yes. And the people are going to be landing on that thing. Actually, Yeah, we are Rwanda, joking, we are joking. Rwanda sono ikumanga ma airport. Ikufuna kupikisana ndi Ifuna ujeni, kupikisana ifuna kulanda hub ija. Ehe. Afuna ti hub ikhale ku Rwanda, Ndi usati Ethiopian ikhale ku Airlines. Addis Ababa. Exactly. Anyway. Ona pa Zambia pompa anzathu apita. Kodi ifeyo ndramazo timati tikatenga Tikaba. ma priorities athu amakhala otani? Ndani akuluakulu, ndi ndani amene atipulumuse? Ndi ndani atakonze kuti akuluakulu tatseka kaye Mzuzu, tufuna tiyikepo zinthu zoyenerera, Such a tough timange decision. timange mpanda, anthu asamaoloke pamene papa? Even pachileka anthu amaoloka, ndege zikamauluka makhala anthu atayimayima kutchire kuja. Awapolo. Apoloka. Awapolo. Mzuzu kumene koko ndichita kuoneka ndi njira yachikhalire imeneyi. Anthu amadusa amapita mmakwawo pa airport. Apolisi akhala kunena, akuluakulu, tithandize. Look, look. Ndi ndani angapange chiganizo Chimenechi ndi Kodi ndani? Mesiya ndinuyo kapena tidikire Tidikirebe wina? Wina akubwera. Chabwino, apolisi ndi amene adali oyambirira kufika pamalo pamene paja. Izozo sakangane. No. Ripoti latiuza bwino. Yes. Inuyo ndi amene munafika pamene paja kuyambirira pa munajambula zithunzi Kumagawa. nkumagawa. Yes. Mu polisi mwanumo, kutraining kwanuko, Kuganiza kwanuko. munabaso 5 million iso pamene paja mundege muja adanyamula chipepeso. 5 million imene makapereka kubanja kwa Kasambala idali mundege mmene muja. Ndege ija simunganame kuti idaphwanyika phwempale, idali malo amosi pompaja munaba ndalama. 5 million kapena Idakula inatera mtego. malere ndi impact malere. Pamene panafika oyambira kufika pamene padali apolisi amene anajambula zithunzi zimene mpaka lero anthu timakhala nazo, tikusowa mtendere, kulephera kugona tulo. Kodi mchitidwe wa apolisi pa crime scene komanso pa ngozi ndi wotani? Mmene takhala tikuona pano, even mafayilo anthu akulembesedwa ma social media. Achunga, iyambeni nkhani imene. Hey, ngati ndipo mundimvesese, ngati anthu amene anapanga zimenezi, nothing is going to happen, palibe chimene chitachitikire, then kuli bwino kuti tisamapange ma commission of inquiry. They're useless. Chabwino. Why am I saying so? Yes. Kuliro kumzuzu ali ndi list ya apolisi onse amene anapita kumene kuja. Gulu la apolisi amene anayamba off kufika malo amene aja Audziwa. at the scene mukuwadziwa. Onse aja, they are suspects as we speak. One, pali nkhani yonena kuti pama ethics samene opanga leak zithunzi zija to the social media. Inu mundiuze kuti ma ethics anu amalola malamulo akagwidwe ka ntchito kuti apange zimene zija polisi? Ndipo ngati anaphwanya ma ethics, chitachitikire ndi chani? Ndipo nkhani imene tiyenera kuyilondoloza ngati dziko, number one. Number two, nkhani iyi yonena kuti katundu wina anasowa, specifically 5 million. I'm telling you kunena kuti kodi kumaganizira kunena kuti mitembo ili apo, ine I thought mawu choyamba nchona you be shocked kuti maine a vice president awo kapena uyu no amayi acha kuti, oh no, this ena nala police anzawo amene amene, oh no, basi pamene pajapo munthu uli busy Kuyang'ana kuzanja Wapeza capital. And then our country kumadalira anthu oterewa kunena kuti we are safe with such kind of How we police. protect life and No, we are not a safe country ngati anthu angapange zimene zozo mitembo ili apo. Trust me, we are not safe as a country and something has to be done. So tiona zimene zitachitika. Abwana. Popeza uli mpakanema, tayima ndikaye, tayima ndikaye. Iwe sigwira. Akuziwa chifukwa chake. Mwina wafuna kutukwana. No, chabwino. Asati kutukwana, koma china chake choti chili not palatable amene for pa TV, ndiye ndichisinena chimenecho. Chabwino. Komano I feel very embarrassed on behalf of these police officers, on ama ama zishow chani, law enforcers abana kufika pamalo and they do what they did. Jambula zithunzi Nku nkupezeka kuti zatuluka mmafoni mwawo mwangozi. Yeah, itungonena kuti Ali 5 kudziva million iso kuti afike yaso. fepo yambirira makuti na funso zimene akunena wayana kunena kuti certainly alipo amene adafika koyambirira, and madam IG uko kapena commissioner waku Mzuzu ali ndi list ya some overzealous police officers amene they are very unethical, senseless. They couldn't think kunena kuti if this thing is very sensitive, the vice president is even here, ntchito yanga yoyamba ndipange chani? A police officer who is supposed to protect us cannot think straight like that. Ndalama zasowa, mmene mwanenera kunena kuti ma suspects a ndalama izi zakuchipepeso ndi apolisi eti. And tifunsane, tiuzane zoona, ndani amene adapita uku? Mayo amu ndiwapemphe pakati apa ananena kuti amanga anthu ku Lilongweso, ati amene anaenda mdzikwache ndeti amanga anthu ena, ndi anthu amanena kuti, "Ah, anthu mukamanga anthu mumatchula mayina, ndani mwamangawa?" Tikhalenso ndi list ya anthu amene adapita adapita kumeneko. uku. Kuti kodi who were the first police officers pamalo angozi pabedwa ndalama, ena anajambula zithunzi mopepera, ndi ndani anthu amenewa? Zochititsa manyazi. Zochititsa manyazi to imagine kuti panali katundu wina anapezeka. Report yomwe tinayo ndiokuti wallet ya vice president idapezeka ndi ma contents ache, watch inalinso imene inali chinthu chodula, I think inali gold watch, anapezeka ndi katundu wina one amenewo 5 million. What happened to 5 million? Singangosowa 5 billion. Ayi, And believe you me, inamera mapiko. Kaya anthu adagawana, Inaenda. kaya adatani, you can easily see tima element toti anthu ena akadali ndalama adapanga inuyo apolisi ntchito yanu. Komatu ndalama izizi izi Tizipeza. Tizipeza, komanso Tizipeza. Ngati mukudya kunyumba Zasoka. ngati mukudya zatsoka izizizi, chimachitikatu chinthu ina, matsoka ilili bwanji? Ndalama za mukudya zamagazi. Yes. No, apolisi. Azana akulira uku. Apolisi. Kupanga ndalama. Iyi simungayizembe. Ayi. Munali woyamba kufika pamene popo ndinuyo. And you are the suspects. Munazungulira zungulira, so munangofika kungoyima, No. ayi. Nchifukwa chake wina nkajambula zithunzi, mayendayenda pamene popo. Wina anaona chikwama, kutheka nonse munagwirizana, munagawana, olo wina anaba chikwama Anakuchitenga chimenecho. kusunga. Ngati iweyo unali mmodzi mwa anthu ofika pamenepopo, sudapange nawo, ndiye ntchito ikhale ya iweyo umpeza amene anaba chikwamayo. Tifuna tikudziwe, ticheze naye. Ah, amsisia mukumbukira kuti panalinso commission of inquiry ina imene inapeza kunena kuti panali apolisi ena amene akuti afufuzidwe ndipo akhale under discipline. Yes. Mukumbukira inquiry imene? Yes. Ya And ya Mayi ya Mayi Chizuma. Chizuma, exactly. Yes. And mukumbukira kuti mpaka pano sitinamve china chilichonse. Nothing has happened. Yes. So zimene unena kuti why do we do this? Why do we do these things? If ngati sitikufuna kuna kuti anybody should be held accountable, then what's the point? What's the point? Ndiye panali no tampering, kapena tine kuti how we handled the crime scene. Adandaula even anzathu amene ankafuna kupima mathupi. Zinthu zidasunthidwa sinthidwa zinapa. Kodi ifeyo sitimaziwa how to handle? Yes, apa ndikuona kuti mkono wanu mwayimika. Nthawi Mwamsanga. tilibe. Yes, nthawi tilibe. Ineyo, how sensitive issue imene chenalili, abwana, aliyense amene mutu wake, brain yake magwira ntchito, would not rush kuyamba kusunthasuntha zinthu. Like what? Abwana, the moment you begin kusuntha ichi, kuchipitsapo, anthu amayamba nokukayikira. Mmatani? Bwanji osangozungulira palo pakani kupaka gadi? Kupateteza nkudikirano kuti akuluakulu bwerani, Mudzaone. tapeza malo aja, tiye tiyambire limodzi zinthuzi. Panali ena amapanga zina, anzawo ena sanabwere. You understand? Mpaka na YMDF no, iwe tasiya uchambula. Kuita like serious. So zimene zimachitika pa crime scene ipo ndi zimene zimapatsa anthu mafunso kuti, ah, kodi muti zikukhala mwa mtundu wanji? Because even amene amayeza matupiwo, they complained kunena kuti mwina mwina amadali azithunzi. Amadali azithunzi. Understand? Akanakhala Because sanapeze mmene zinthu zinalili, anthu ankaena kuti akapimire pompo, anka zina ndi zina. Koma somebody had to rush. Zimene Basi zoti zinthu. kusapezeka kwa magazi chani, zimene zikuyenaso kuti tizizifotokoza bwino. Anthu enaso anena kuti presentation ya information ikuena kuti muzimvesesa, osangothamangira kuyankhula, chifukwa ife tinabwera pano ndikukhala ndi nthawi yoti timvesese bwinobwino. Achunga, yes. Ine ndikuona correlation ya ku polisi ndi ku army. Apolisi pa crime scene akafika, samafika Kusunta kuphula zinthu. kapena kumakhuza zinthu kapena kuti kuzigwiragwira nkutani, ayi, samatero. Amayitcha kunena kuti ndi tampering. Ndiye kuti mukuononga umboni. So awanda apolisi oti anapita ku training school, afika pamene paja, awadalira. Are you sure kuti inuyo simmadziwa? Ndingadziwe ine oti I'm not a police officer kunena kuti imene mmapanga ija ndi tampering ya crime scene? Are you sure? Paja kumakhala polisi andani. Ndiye zimene zikuoneka nzonena kuti ma ethics kapena kuti ndondomeko yakagwiridwe ntchito kumeneko, mukuona kuti ndi kuti anthuwa anazolowera, amatha kupanga china chilichonse against zimene anaphunzira ku ameso. Tinanena kunena kuti ndondomeko ya zinthu ya ma checks aja amatha ndithu, amatha kuachita miss out ndikumayendesabe ndege. What you see is tili ndi ku polisi komanso ku army, mwina anafika pa msinkhu womanena kuti they are above the law. Accountability, above the law. Very bad. Tipemphe Very bad. ngati ku army ndi ku polisi simungathe kupereka chisanzo chabwino, simungathe kupanga comply to ma standards and ethical compliance, ndiye kuti dziko lino lili pa moto, lili pa mavuto, because timadalira inuyo. Tibweranso, nkhani zisizinathe, nthawi yatithera. Tikufuna tikambirane zakuti akuti a president sankaziwa kuti aChilima ali kunoko. Ah, aChimwendo ankaena kuti akwere pa ndege imeneyi. Komanso kodi a response yathu tikakhala ndi ngozi mwazizizi, tikuphunzira zimene zikutivutanso? Ah, tikupitirira lessons, then tinapereka ma action kuti Amene akuyenera kuti ayankhe ayankhe mlandu ndani? Ndi ndani? Chifukwa pali nkhani zina zake apa anthu ayankha ndithu. Ayankha amene ayankhire wa 5 million. Winanso ayankha kuti ndi mwana wa ndani ankalola ndege imene kuti iziuluka in the state that it was. Who ordered the suspension usiku uja? Yes, kuti tasiya search, tukamba za search iso pamene. Anagwisa ntchito kachizungu kena akuti Akuti tactical- anapanga tactical pause. Yeah, tactical pause, yeah. Malawi, we're not that daft. Yeah, we are not. Ah, I like you. Ah. Yes. We are not that Ah. daft. You can try kuti musewere ndi mawu, but we know what you did. So we'll proceed next week. We'll proceed next week kuti satane ndi Part four. satane, then Hot Current izabwera ndi ma recommendations ake. Yes, zimene taziona. Awo tayankhula. Ifeyo tili ndi anthu ena ake amene tikuyenera kuti tinene kuti uyu achoke, uyu adakolezera. Mukapanda kuchotsa uyu, anthu aganiza kuti mwakuti ife tinenaso pano. Pano tilonjeze pamenepo. Ochunga, tithokoze kuti tali limodzi dzulo buno. A amsuku, tithokoze kuti mnali tinali limodzi. Namondwe teni tikhale naye busy, tizimuona kuti akuchita motani. Ngati nyumba zathu sakuzidalira, tikayiona kuti ayambako, teni tituluke, teni titulukemo, tione kuti tikhale malo ena ake abwino. Mitengo iyi teni tiyitalikire talikire. Inu kayame mazithembaso kuti nyumba za zabwino, magalimoto sunthani, musaike kufupi ndi mipanda. Ngozi tikhoza kuyipewa ngati anzathu akutiuza bwinobwino. Programu yathu ya lero tayisira panjira, tibweranso. Anthu ena akhala kumatipempha kuti Sunday likumatalika, sitingabwere ndinake ya special kandi Wednesday kuti timalize nkhanizi. Tiona kuti tikhoza kupanga bwanji, koma iyiyi tifasa nayo, tifike nayo pamapeto, kuti pali anthu ena amene anena pankulu akufuna tamva closure ikuvuta. Kodi nanga mukuti chakuti chinayenda bwanji, chakuti chinayenda bwanji? Iyi njathu njathu, tikambirana yaku Germany, tidakayidikira imene tazakambe zi technical issues. Kuchokera kwa ine ndevu zamwayi Wonder Nkhwenda V Msisya, pitirani kuonera mapulogalamu otsatira, ndipo a Dave Gadama alowa kuti atiwerengere nkhani zathu mChichewa. Tikusiyirani mukuonera uthenga ochokera kwa ma proud sponsors athu a Series Enterprise. Goodbye. Get original gadgets from Sally's Enterprise with 10% off this festive season. Samsung A16 4GB RAM, 128GB storage. Pay 445,500 kwacha. Save 49,500 kwacha. Samsung A35 5GB RAM, 128GB storage. Pay 697,500 kwacha. Save 77,500 kwacha. Redmi 4C 4GB RAM, 128GB storage. Pay 345,500 kwacha. Save 38,500 kwacha. Redmi Note 12 Ace 8GB RAM, 256GB storage. Pay 445,500 kwacha. Save 49,500 kwacha. Find us in Lilongwe Area 3 in South Park Building and Sally's Enterprise Building near STS in Zomba. Hurry. Promotion runs until 31st December 2024. T and C's apply. Sally's Enterprise. Suppliers of stationery and electronics in Malawi.